Good morning. Anepdang tajung nenok ajak dang Yisu Khrista temeim ajanga salem abener. Tanep asenok Yisu aser Peter indang otsü nenok teti angashia aliba otsü nung, ano rashia tatsüka asenok külemi angazükdi. Peter aser Yisu indang otsü kodang asenoki laishiba nung angashia aodir, iba nung asenoki angur, koda Yisu Khrista tzü nung jaja parnok rong nung alidang parnok anasa aru. Aser iba mapang nung iba otsü rasa tenzüka maodang, ni laishiba nungi takong yamaji azünger. Peteri Yisu dang langzü ashi, Kibuba, ya na süra ni ne dangi tzüma nung jaja arutsü melang. Aser pai ashi, Arung. Aser Peter rong nungi alu, aser Yisu dangi aotsü asoshi tzüma nung jaja. Saka kodang pai mopungji angu, pai tzübu aser tzü telungi aitsü tenzükdang, pai ayimtena ashi, Kibuba, ni kümzükang. Aser idang yongi Yisui pei teka süngdoka pa dak ameter pa dangi ashi, O tera amangba nisung, kechiba nai atidaker? Iba nungi asenoki angur, tamangba, nisung dak aliba tamangbaji kanga dang tongtibang. Kechiba ta asünung asenok kechisa inyak nunga Tsüngrem dak tamang mali nungbo asenoki inyakba mapa ajak to amajok aser. Aser iba nung, iba otsü nung asenoki reflect asütsübaji tongtibang point kaji, nisung tsüngda nung Peter agi tzü nung jajaba asenoki angur. Pai tamang tila dang asüyonga, pai tzü nung jaja Yisu anasa ao. Iba to kanga dang tesüngmangtsü ka lir. Aser iba mapang nung parnok metemer rong nung koinaka liasü, parnok to odang Yisu aser Peter to dang repranga li. Iba mapang nung ken bilemdangang. By chance agi asenok taküm to iba nütsüngtem shirnok rong nung liasü, parnok taküm to asünung, aser Peter taküm to ken reprang nungbo, ken dangi parnok taküm to balala aser, nisungbo nisung dang. Saka tamangba to, kechiba ta asünung Peter to pa dak courage liasü, na, tashi liasü. He had that courage to ask Jesus, na, pai Yisu dang asüngdang, iba tashi to liasü. Yisu, ni na anasa arudi ni ta asüngdangba to, iba tashiba to Peter dak liasü. Saka nütsüngtem parnok 11 rong nung alirtem to, iba tashi parnoki, parnok mulungjang nung bilemteta maru. Ta iba nung asenoki lesson ka angazükba atemaji, Peter agi pa nem opportunity, Tsüngremi opportunity ka agütsüba to, pai iba opportunity to seize a pai mulungjang nung kechi liasü, pa anasa kechi liasü iba to mebilemidang, Yisu Khrista anasa aonüba agi pai Yisu dang asüngdang. Aser iba asüngdangba nung Yisui pa Peter arung ta ashiba nung Peter to tzü nung jaja Yisu anasa ao. Ao, asenoki iba nung angur, iba mapang nung asenoki angur, pai pa anasa mopung aruba mesübangla shisatsü balala tebilemba aliba agi pai tzübu adok. Na, aser laishiba nung ashir pai tzübuba agi pai tzü telungi aitsü tenzük. Saka Yisui kümzük. Iba nung asenoki Peter tzü nung aitsü tenzük aser Yisui kümzük. Iba to asenoki laishiba nung tejangjang angur, na. Aser iba mapang nung pai kodang Peter to tzü telungi aitsü tenzük, pai mezüngbuba kechi asü pai Yisu tenüng aja. Aser Yisu dak teyari meshi, aser Yisui teyari agütsü. Asenoka, asenok taküm nung iba amala alitsübaji kanga dang tongtibang. Asenok kenkenbo asen taküm nung timtem balala agi asenok ajurur, na. Saka iba mapang nung asenoki nisung timba agi Tsüngrem teyari mishitsüba atema asenoki amatoker. Asenok asen tashi, asen shisatsü, iba agi dang asenoki timtem aruba to aoktsü meranger. Saka tongtibangsa asenoki teti mamatsübaji, Tsüngrem tamasa asütsübaji kanga dang tongtibang. Aser Tsüngrem teyari agi dang asenoki tao angutsüba, iba to asenok teti mulungjang nung yua alitsüla. Aser asenoki Khrista nung tamang alitsüba ya, asenoki odang mashi mashi mangur. Iba ya kodaser asenoki build asütsü ta asünung, asenok teti sarasademtsüla. Na, sarasadem nung tashi lir. Aser iba sarasademba nung dang asenoki Tsüngrem den, Tsüngrem tsüngda nung asenoki tamang to kateter. Aser iba tamangba ya, na, iba ya kanga dang important. Kechiba ta asünung, nenoki timba student dang, na, tanur tila dang. Aser asenok example best ka ya asenokji student mapaji kechi asenoki lesson junga bushitsüla, na. Iba lesson bushiba knowledge gain asüba to asenok indang priority number one objective aser taküm nung. Aser iba mapang nung tanur aika agi lesson to petpetabo maoker, na, mapang akir. Asenoki mapang akir lesson aoktsübaji. Aser iba nung timba asenoki lesson azüngdang tima temer. Saka kodang nai na sarasadema, Yisu dak sarasadema, shisatsü meshia, taremzük meshia, study asüdang, nai totally focus sütettsü atema nai kodang sarasadema meshidir, iba mapang nung Tsüngremi langzür, na. Aser kodang iba ama asenoki sarasadema Yisu dak jembidir, iba mapang nung asenoki tamangba toa asenok evolve aser, na. Kati ka jembiba, kati ka meimtepba nung dang asenok tamangba to oludir ta iba to lir. Aser asenoki tamangba ta asünung ni English nung phrase tatsüka züngdi, it's all about believing. Na, it's all about believing. You don't know how it will happen. It's all about believing. You don't know how it will happen, but you will know it will. Aji dang faith aliba tamang akaba ta ashir, na. Tamangji odang bazar nung angutsüba oset masü, saka asenoki believe asütsüla, na, Tsüngrem dak believe asütsüla, aser pai mapang shitak ka nung asenoki sarasademba ajak to pai langzütsü. Saka iba atemaji Tsüngremi asenok nem opportunity, na, opportunity balala create sür yutsütsü asenok atema. Aser iba mapang nungji asenoki, asenok taküm nung asenoki iba opportunity ba to asenoki repranga metettsüla. Na, iba metettsüba atemaji asenoki sarasadema alitsübaji kanga dang tongtibang. Sarasadema ali nung dang asenoki Tsüngremi asenok atema lema alitsüba, na, sentong nunger opportunity item to asenoki angutsü metettsü, aser iba nung asenoki mapa to inyaka aotsü. Taji asenoki, aser iba opportunity baji asenoki sarasadema tashi meshia ali nung dang asenoki angutsü metettsü. Taji nenok ajak tanurtem, nenok kechi inyak nunga, nenok kechi nung lia nunga, nenoki sarasademtsübaji kanga dang tongtibang. Na, aser sarasadem nung dang asenoki tashi angur. Aser sarasadema ali nung dang asenok Tsüngrem den tesüngdangtep tajungba küma aor. Iba Tsüngrem o ajanga asenok ajak Tsüngremi moajang. Thank you.